Wanted chismosa. Apply na. 50K ti sahod. Ay, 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 ay. Ay, nag-applyak man. Okay, next. Good morning, sir. Ditoy ba ti pag-applyan, sir? Ti chismosa? Ay, wen, madam, ditoy. Datoy application mo. Sir. Sika ni Madam Jonah Bungangera. Wen, sir. Tama? Jonah Bungangera. 34 years old. Wen, sir. Oo. Datoy talaga ti edad nga sapsapulenmi kadagiti agbalin nga chismosa, ta kapigpigsaanna pay lang ania, madam. So, madam, madamagko lang kenka, kayam kadi iti agaramid iti pinapalso nga istorya? Ay, chismis. Kayang-kaya, sir. Kayang-kaya, sir. Kayang-kayam. Wen, sir. Kayang-kayam kadi nga ichismis iti karrubam? Ay, kayang-kaya, sir. Okay, mayat garud no kasta, madam, nia? So, kayam kadi iti agaramid iti 50 nga chismis iti maysa nga aldaw? 50, sir? 50. Ay na, basic na basic, sir. 50 lang gayam. Kayakto pay ti 1,000 nga chismis ti maysa nga aldaw, sir. Kayam ti 1,000? Wen, sir. Ay, pasok garud dayta, madam. Oh. Sir, basic. 1,000 nga chismis iti maysa nga aldaw ti kayam. Wen, sir. Ay na, mayat garud no kasta, madam. Pakita man dayta, madam, madam. Yan, okay. Mayat, mayat ti kitana. Haanka pay kadi nga ag-us-usar ti eyeglasses? Haan pay, sir. Awan pay ti gradona dayta matam? Awan pay, sir. Okay. Ti kasapulanmi ngamin, madam, datay napigsa iti pagkitana, nia? Datay kasla Ultra HD CCTV iti matana. Wen a, sir. Haankay nga madanagan. Talaga nga haankay nga agkamali no siak ti alaenyo. Ay, nagpigsa ti matak, sir. Uray nakaserra daydi balay, makitak no ania ti mapaspasamak di balayda. Nakitakto pay di karrubami, nasikugan. Ha? Ayan, pasok garud, madam. Pasok, pasok dayta ti standard tayo. Pila payagmo ngay? Okay, pakita man di bangir. Okay, pasok, pasok ti standard tayo, madam. Data la payagmo. Kasapulan ngamin, napigsa iti pagdengngegna. Sir, okay? Pasok na pasok na talaga isu nga siak ti i-hire-yo, sir. Ta uray naka-soundproof daydi maysa nga balay, mangngegko latta no ania ti mapaspasamak idiay, sir. Wen, sir. Isu nga siak ti i-hire-yo, sir. Ay, ke, pasok na pasok garud dayta, madam. Agngangaka man, madam, nganga. Ayun. Uy. Oh, pasok ti standard, madam. Data, kua, sukat na data ngiwatmo. Dayta gamin iti maysa kadagiti sapsapulentayo, datay dakkel iti ngiwatna, tapno adda iti pagibturna nga agchismis, ken tapno quality iti chismis. Okay. So, pakiruar man datay dilam, madam. Pakiruar datay dilam. Okay. Oh, mayat, mayat iti atiddogna. Pakigaraw datay dilam. Uy, flexible. Pasok, madam, ti standard. Datay dilam. Nia, dayta gamin iti maysa nga sapsapulentayo, dapat atiddog ti dilana, ken flexible diay dilana, madam, nia. Tapno quality datay chismis nga maaramid. Ngangaka man ulit, madam. Kitak man ti supply ti kataymo. Oy, adu ti supply iti katay. Mayat dayta, madam, tapno haan nga nalaka nga ag-overheat diay ngiwatmo. Ken tapno haan nga nalaka nga mamagaan, nia? Datay ngiwatmo no agchismiska. Nia, ta kasapulan gamin, makaaramid tayo ti at least 50 nga chismis iti uneg iti maysa nga aldaw. Nia, madam. Base diay ti assessment ko, madam, fit na fit ka para iti daytoy nga trabaho, madam. Thank you, sir. Okay. Ammom kadi ti sahudan ditoy? Wen, sir. Di ba 50,000, sir? Correct dayta, madam. 50 mil iti maysa nga bulan ti sahud ditoy. Wen. Nia? Base diay ti assessment ko, fit na fit ka para iti daytoy nga trabaho, ngem adda lang iti maysa nga saludsodko, madam. Ikkannak iti maysa nga rason no apay ta i-hire ka iti daytoy nga trabaho. Siak ngamin, sir, maysaak nga certified nga chismosa, sir. Ammok amin nga chismis. Ket no mapaniknikan dayta, sir. Ammom ni baketmo? Apay? Ken no lalakina di driver-yo, masikog 2 months.